Бонтӕ хорз. Кӕй бон уый хорз. Ахизут нӕ мидӕг. Хъӕууон сӕрды ахсджиаг у алцыдӕр лӕгӕн, уӕлдайдӕр та дӕ бон кусын куы уа, уӕд сӕ хъуамӕ кусай. Сахарадоны кусын дӕр, фосмӕ дӕр, фос дарын дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым ӕвзӕрӕй ницы ис. Раздӕр дӕр адӕм афтӕ сардысты мӕ Ирын дӕр мӕн ницы хъыгдарой, мӕ мон дӕр хабӕрттӕ дӕр кӕнын. Ой, мӕнӕ нӕ бӕрз бӕлас раджы ныссагътон, мӕнӕ афтӕ иу цыппар аз куыддӕр ыл сӕумӕ уже айрӕзти. Хӕдзары мидӕг хорз нысаниуӕг хӕссы мӕ рӕсугъддзинадӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ам ма мӕнӕ дидинджытӕ дӕр Мӕ фӕнды ныссозын, ме ноджы барӕсугъддӕр кӕнын ацы бынат. Мӕм джы тюльпантӕ дӕр зади, фӕлӕ ма мӕ фӕнды ноджы розӕтӕ дӕр ныссозын. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд йӕ хуыз скалдженис куыд фӕзӕгъынч ӕмӕ фӕаивдӕр уыджени. Мӕ фӕндты ма ис ноджы ацы бӕласы фарсмӕ ахӕм ныссозын магноли кӕй хонын чаусы дидинӕг дӕр бӕлас. Мӕ кӕд мӕ къухы бафта, уӕд тынг хорз уаид. Райсомӕй сыстын, мӕнӕ фос дарӕм, фосмӕ бакӕсын, кӕрдӕг дӕр сын ракӕрдын, нӕ хъуг сӕрвӕтмӕ аздахӕм хизынмӕ, быдыры фӕхизы. Стӕй куыд вӕййы, мӕ бинонтимӕ къӕбӕр бахӕрын, мӕхи рсӕттӕ кӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ куыстмӕ ацӕуын. Хъӕуы мидӕг мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ барынчын усмӕ цыдӕр афтӕ ӕмӕ кӕм кӕрдӕг дӕр ракӕрдын, уӕдӕ. Сӕ тымбылдӕр кӕнджытӕн ма сӕ тӕккӕ дорддӕр фусӕн радтӕм. Фос дӕр дарӕм хъӕуы мидӕг, куыд вӕййы, бӕрӕгбонмӕ снывонд кӕнӕм. Джиуӕргуыбамӕ дӕр, иннӕ бӕрӕгбонтӕм дӕр. Хъуг дӕр дарӕм, гал дӕр нӕм ис. Лыстӕг фосӕй нӕм кӕрчытӕ дӕр и, хъыбылтӕ дӕр. Афтӕ сабыргай фыдӕбон кӕнӕм, хъӕуы мидӕг куыддӕриддӕр вӕййы, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймагӕн йе нӕниздзинад фадат куы дӕтта, уӕд хъӕуы архайын дӕр алы хабары дӕр. Ӕмӕ уый фӕдыл архайӕм. Ныртӕккӕ цы мӕнӕ хосы точкӕмӕ атымбыл кӕнджыстӕм. Зымӕгон сын хус ӕвӕрд холлаг фӕдӕттӕм. Хус холлаг. Фӕлӕ ныртӕккӕ та мӕнӕ афтӕ цъӕх холлаг йӕ тӕккӕ хорзыл у. Цин кӕнын байдауынц нӕ хъыбылтӕ дӕр. Ныртӕккӕ хъӕуы мидӕг дӕр куыст фаг ис, ӕмӕ ма куыд фӕзӕгъынц, кусын кӕй фӕнды, уый йӕ алыран дӕр ссардзӕн ис. Бирӕтӕн сӕ бон у мӕ сӕ байтауой мӕ сӕ тыллӕг ауӕй кӕной мӕ зӕххса дӕр бакусой, дыргътӕ дӕр афтӕ. Ӕз мӕ тауинӕгтӕ, мӕ халсӕрттӕ дӕр нӕ фӕуӕй кӕнын, фӕлӕ сӕ афтӕ мӕнӕ нӕ бинонты фаг кӕнын, чи мӕ мӕн уый уӕлдай ӕхсызгон вӕййы. Байтауӕм картоф дӕр, байтауӕм уӕдӕ мӕнӕ зелентӕ дӕр, пъамидортӕ, джитъритӕ. Хӕдзары мидӕг цы хъӕуы, афтӕ къухы бын цӕмӕй уой, уыдонӕй нӕ бон цы вӕййы, уый байтауӕм. Ирын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы мидӕг, дам, бирӕтӕ сӕ сахардӕттӕ нал кусынц ӕмӕ уый раст у, уӕвгӕ иуӕй хъыгдӕр у, фӕлӕ уӕддӕр мӕ иу чысыл зӕхх бакусӕм, мӕ хӕуинын нӕ фаг вӕййы. Уӕддӕр хъӕуы мидӕг адӕймаг куы сӕрауад хи сахарадонӕй хуыздӕр си. Мӕ сабибонтӕй дӕр архайӕм уӕдӕ сахарадоны мӕ ныййарджытӕ дӕр мемӕ фӕкусынц, феххуыс мын кӕнынц, уыдон дӕр мын амыдтой, мӕн афтӕ хъӕуы, мӕн афтӕ хъӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй, куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг рӕзы, мӕ сӕрдмӕ цӕуы, мӕ фарн хӕссы. Дыргъбӕлӕстӕ дӕр мӕм ис, сымбӕлос дӕр мӕм ис, атъамитӕ дӕр мын фӕткъуытӕ. Ныртӕккӕ мын ӕнӕ черешни дӕр рӕгъӕд кӕнын байдыдта. Мӕ та сыхы сывӕллӕттӕ хӕрзысты. Ай та мӕнӕ черешни кӕй хонын чауи. Сабыргай мӕнӕ рӕгъӕд кӕны. Ахӕрынджы. Мӕнӕ ныртӕккӕ дугофтӕ ссис ӕмӕ лӕгӕн алцыдӕр ис, ӕмӕ йӕ бон алцыдӕр у. Ӕмӕ уый фӕдыл йӕ къухы бын алцы кӕй ме фыдӕбон кӕнын кӕй ницӕуыл хъӕуы, уый тыххӕй бирӕтӕ балхӕнынц ӕмӕ спайда кӕнынц уыцы дзаумӕттӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та йӕ уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн йӕ интерес Еуидӕр уый мидӕги ӕма дӕхуӕдтӕг бойтауӕй зойнӕ кӕнай, ӕви хорздзийнад у мӕнмӕ гӕсгӕ. Хойто мӕнӕ фӕткъу бӕлӕстӕ балхӕдтон талатӕ. Ӕрӕджы сӕ ныссагътон мӕнӕ цалдӕр мӕй размӕ ӕмӕ мын ин ракалдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сырӕзой, мӕ ӕлдӕргътӕ зайджени. Сӕнӕфсир дӕр нӕм ис. Ас дӕр та мын ракалдта. Сӕнджы нӕ фӕразӕм, фӕлӕ джы сок рауазӕм. Мӕнӕн вӕййы сӕнӕфсиры сок. Къампот дӕр джы сывӕрӕм. Нӕ хъӕуы мидӕг Ирын нӕм цы алцыдӕр нӕм ис, уӕдӕ нӕм дыууӕ скъолайы, дыууӕ рӕвдауӕндон нӕм ис, клуб дӕр нӕм и, тынг куыст кӕны, тӕмӕнтӕ калы, сывӕллӕттӕ архайынц, спортӕй дӕр уӕнӕм, уӕдӕ дзюдо нӕм ис, борьба нӕм ис, ММА кӕй хонынц, уый дӕр нӕм ис. Мӕ сывӕллӕттӕн алы фӕрӕзтӕ дӕр ис, ӕмӕ архайой, цӕмӕй сӕрдмӕ ныфсджынӕй цӕуой хъӕуи тыххӕй. Цӕмӕй адӕм хъӕутӕм цӕуой, уый тыххӕй та фыццаджыдӕр хъӕуы кӕддӕр райгуырӕн бӕстӕ уым ис ӕмӕ сӕргӕ та горӕт кӕнс, уӕд фыццаг хъуамӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзай ӕмӕ йын аргъ кӕнай, кад кӕнай. Нӕ зӕгъгӕ нӕй ӕмӕ алкӕмӕн дӕр алчидӕр кувы йӕ зӕдыхаймӕ ӕмӕ сӕ зӕдыхайтӕ сты кӕсӕй рацӕугӕ сты хауын. Ӕмӕ сӕ зӕдыхаймӕн дӕр йӕ ном арой, кувой йӕм. Афтӕмӕй уӕдӕ хицауады ӕрдыгӕй дӕр фӕндӕгтӕ арӕзт хъуамӕ цӕуа. Ӕмӕ хирын мӕнмӕ гӕсгӕ алы фӕрӕзтӕ дӕр ис, лӕджы фӕндгӕ кӕна, уеддӕмӕ хъӕу дӕр сӕрын зын нӕу. Зӕрдӕ дӕр зоны. Хайтауын мӕнӕ нӕ куырой, фосӕн мӕнӕу хъӕбӕрхор, надхор балхӕнӕм ӕмӕ сӕ сабыргай фестын, бочкъай сын ӕй байзаг кӕнын, мӕ та куы фӕвӕййы, уӕд та нӕуӕгӕй рыссын. Ӕмӕ йӕ зӕгъын хъӕуы мидӕг куырой нӕй ахӕм иумӕйаг? Хъӕуы мидӕг дӕр ис иумӕйаг куырой, у дӕ фӕрӕзтӕ бафидмӕ дын дӕ хабар сараздзысты, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕн хайынчондӕр у мӕ къухы бын никӕд фӕнды дӕр ӕмӕ мӕ хабар саразын. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы мидӕг вӕййы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Вӕййы мӕнӕн бирӕ хатт дон дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ уыцы хабар дӕр виппайды скӕнынц, базурынц ӕм уӕлӕ ӕмбӕлгӕ министрадмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ хабар ранаргъ скӕнынц ме саразынц. Вот, уӕдӕ фӕндӕгтӕ дӕр арӕзт цӕуынц, сабыргай сагъд цӕуы иу ныхасӕй. Уӕдӕ нӕм Хъӕуы мидӕг сугтӕ дӕр хъӕугӕ сты, кӕрзын фӕфысӕм бӕрӕгбонмӕ, науи дӕр. Мӕнӕм сугтӕ дӕр вӕййы парахат. Рагацау сӕ баст Рагацау, о. Йын хайу дӕр мын не зӕгъуыди, сабыргай хорз кӕнын, кусы фӕфысын, кусы. Газӕй дӕр пайда кӕнӕм, фӕлӕ сугӕй уӕддӕр кӕрзын куы сфысай сугыл, уӕд ӕндӕр адӕн вӕййы. Ай та мын ӕнӕсуайнаг бӕрӕгбонмӕ хом фӕфысӕм зиза дӕр. Кусарт куы акӕнӕм, уӕд куы снывонд кӕнӕм исты, уӕд хом фӕфысӕм мӕнӕ йӕ бынӕй сорт кӕнӕм мӕ. Парахат вӕййы зиза. Раздӕр-иу ӕрхуыйӕ суайнӕгтӕ уыди, фӕлӕ ныр ахӕмтӕ кӕйдӕр загъдау музейы йеддӕмӕ никуал сты. Фӕлӕ нӕм мын ахӕм чугунӕй ис. Бирӕтӕн фаг кӕны йӕ мызд дӕр, йӕ сӕрды уавӕрӕн, фӕлӕ хирын бирӕ йӕ мызд нӕ фаг кӕны ӕмӕ ма ӕндӕр куысты дӕр кусы, уӕдӕ куыдӕй загътон, афтӕ йӕ сахарадон дӕр кусы. Ӕмӕ фыдӕбон кӕнынц. Иу афон мын иу хорз лӕг куыд загъта, сӕрд, дам, тох у, ӕмӕ, дам, тох кӕнын хъӕуы, уыйау. Ныртӕккӕ та бахизджыстӕм мӕ куысты бынатмӕ, нӕ кабинетмӕ. Метод кабинет. Уӕдӕ ныртӕккӕ та дзуапп ратджыстӕм адӕм нӕм цы фарстатӕ ӕрбарвыстой нӕ социалон хызӕгмӕ, нӕ страницӕмӕ, уыдонӕн кӕсыйы нӕ куыст февӕрӕм, нӕ концерттӕ, нӕ мероприятитӕ, нӕ афишӕтӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у бахизын ӕмӕ фенын нӕ куыст куыд цӕуы, уый. Мах дӕр адӕмӕн бузныг фӕзӕгъӕм ӕмӕ ныр дӕр уыцы хабарыл бакусдзынӕн. Уӕдӕ ныртӕккӕ та кусӕм дарддӕр нӕ спектаклыл Хуыбецты Райӕйы фыст пьесӕ «Сызгъӕрин чындзӕхсӕв». Табуафси мидӕмӕ. Ӕз та ма дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ размӕ зӕгъын куыд нӕ рацыди. Ӕвиппайды дӕ размӕ куыд рацыдаин, уӕд та ма ноджы исчи рацыд дӕ размӕ. Ницы загътон, ус зӕгъын курын. Йемӕ мын байдыдта дзурын. Уӕ хиуӕттӕн, уӕ хӕстӕджытӕн кӕмӕн цы хъӕуы? Уыдон рахӕсс-бахӕсс куы райдайынц. Чындзӕхсӕв, чындзӕхсӕв, кӕд цы фӕнды у, уӕддӕр мӕ мад. Афинӕт та дын цы бавӕййы? Сарсаразын у мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон. Дуне сфӕлдисӕг нын радта алцыдӕр, цӕмӕй кусӕм, фыдӕбон кӕнӕм. Нӕ низдзинад куы уа адӕймагмӕ, уӕд ӕй ӕндӕр цы хъӕуы сӕрдаразынмӕ дӕр, бинонтӕ кӕнынмӕ дӕр. Ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис фӕрӕзтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ. Ӕз мӕ сӕрдӕй тынг разы дӕн, уӕлдайдӕр мӕ ныййарджыты фӕрцы сӕрдмӕ мӕ ракодтой, схъомыл мӕ кодтой. Абоны бон кусын адӕмимӕ иу фӕндагыл цӕуын мӕ уымӕй хуыздӕр си. Куыд фӕзӕгъынц, адӕмы хорзӕхтӕ куы уа, уӕд уый хорз у.